Oh my gosh! Femi, na unda mi ta aki? Welkom na Hofi Cas Cora. Bon bini. Bon bini den Ban Hofi ku Tony. Anto Hofi Cas Cora ta staat voor? Buy local, eat local, support local. Nos tin un knuku, anto un restaurant, anto den e restaurant nos ta usa mas tantu produkto lokal, di lo sea di nos hòfi òf di otro kunukero. Ke manera e dicho ta bisa, from farm to table. Sigur, sigur. Ok, show me around. Yeah. Dushi, nunka mi ta sa mes überhaupt dat tin un hòfi aki tras. Sí, e ta bon skondí. E ta grandi. E ta hopi grandi. E ta bai te Kabouterbos. Sí. Bo por wak e muraya akinan ku einan eigenlijk. Sí. Pero e parti mas hundu ta e e parti mondi di Kabouterbos. Pero te awoki nos tin e pida akinan so plantá. Oke, oke, oke. Dus kada bes nos ta pone un pida, un plot, un plot, sí. Pasobra e e kita of course cuminsa chikito anto bay grandi. Sí, sigur, pasobra eigenlijk nos no tin niun ervaring cu plantacion, di mes tur tera ta diferente, dus asina tiki tiki nos a cuminsa siña dor cu nos a papia cu otro cunukero, anto nos a gewoon purba, despues nos ta echt conoce nos tera, anto hasta cu akinan ta diferente cu por ta ey banda of akinan cu eynan ta diferente. Dus. Learning on the job. Manera bo ta bisa nos, ken ta nos? Ami cu mi pareha, Joshua. Ya, nos dos. Boso dos, ok. Sowieso nos tin un otro meneer cu ta yuda nos den e hobby full time, anto tin bia ora nos tin cos mas grandi nos tin gewoon part timers. Ok, ok. Splica mi, ki nos tin kinan? Bon, e manera cu nos ta planta eigenlijk ta un bruacion di permacultuur, di No-till farming. No-till farming ta? No-till farming ta dus nos no ta ploeg hundu den e tera pa nos no kibra e organisms. Dus en bes di esei nos ta keda en bes di den e. Traha e kanalnan manera e hòfi tradishonalnan tin. Sí, pero. Mayoria hòfi ku nos ta bai tur tin e kanalnan. Sí, pero si bo ta wak tur hòfi ta planta den e kanal. Si bo ta wak bon nos ta planta. Afor dje kanaal. Riba e e brugge e ja heuveltje. Riba heuveltje, oké oké. Sowieso nos a kuminsá tradishonal tambe tambe, dus nos a kuminsá den e kanaal mes, mua ku man, gewoon e pipa, pone e pipa, pero e no ta efishènt pasobra bo ta pèrdè hopi awa, bo tin di mas onkruid, anto sowieso ku e drip poko a poko nos a kuminsá un vèlt ku drip, nos tin dos vèlt ku drip awoki, pero Esei tambe ta un investering ku bo mester hasi. Sí, anto bo stan awa, bo tin pos aki riba? Sí, eigenlijk nos ta den un damgebied. Sí. Dus ja, henter aña nos tin awa, nos tin shete pos. Hopi bon! Nos ta usando dos so pa woki. Nos tin e molina einan ku mi no ta wak pero tin un mas einan. Anto nan ta pompe awa bai riba e waterreservoir banda di e restaurant. Anto dor ku e te e ta un tiki mas haltu ora nos ta habri e kranchi ku gravity, zwaartekracht, e ta. Mustra e bòfi. Alright, dus un di e kosnan ku nos ta hasi dor ku nos no ta usa pesticida nos ta hasi intercropping en crop companion. Dus esei ke men nos no tin un monocrop, un vèlt grandi di un produkto. Nos tin. Tiki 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 di tur kos, pero bien brua. Bo tin e ke esei ta? Esei ta promenton. Promenton. Anto bandi dje tin batata dushi, bandi esei tin berehein. Nos tin batata dushi ku ta un par siman mas mas bieu. Dus esei nos ta bai Harvest un bèki. Harvest despues esei, despues nos tin un otro. Dus asina bo tin ku plan tur kos pa bo tin. Kada siman bo tin un tiki tambe pa pa kultivá. Anto abo a siña gewoon letterlijk on the job. Bo bai skol di agrikultura, gewoon kuminsá kuminsá planta. Ya, anto nos a hasi un online course tambe. Of course. Anto esei a siña nos hopi tambe. Anto ya, eigenlijk YouTube tambe ta siña bo hopi. Ta e kos. Bon dia. Mi ta buskando un hèrmènt pa ranka yerba den mi lewa. Kon ta bai señora? Señora, mi ta buskando un hèrmènt pa mi ranka yerba ku ta krese meimei di mi mosaikonan di patio. Pasobra e yerba ta krese, awa kai, e ta keda mahos. Awor mi sa ku esaki ta yuda mi. No, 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 no. Laga mi mustra bo kua ta e hèrmènt korekto. Aki na Yonka nos tin e material korekto, e hèrmènt korekto pa tur trabou. Esaki ta un krèber. Un krèber. Krèber ta speshal pa bo por saka tur yerba malu meimei fi bo tegelnan. Meimei tegel na rand di muraya, marka Gardena, obtenibel na Yonka. Aki, na Yonka Tuincentrum. Boso ta ofishele dealer. Nos ta dealer ofisial di e marka Gardena. Stamos! Yonka Tuincentrum, your one and only garden specialist. Manera akinanan bo tin? Nos tin diferente tipo di kale, boerenkool. Dus nos tin e Tuscan, nos tin e curly. Dilanti nos tin un otro parti ku nos tin mas kale. Anto ya, hopi bia nan ta bisa ku kale ta eigenlijk un kos di klima mas friu, pero e ta bai bon bon den nos tera. Pasobra hopi importante tambe ta pa konosé e simia ku bo ta usa. Hopi kos ta nase na Kòrsou, tòg? Sí. Nos nos tin rooibiet, nos tin wortel tambe, awoki nos tin venkel, nos tin zucchini, kiko mas ku ta diferente? Souiso maishi, pampuna, e kosnan tipiko ku tur hende sa hasi, nos ta hasi. Nos a kuminsá hasi ku e, nos a kuminsá planta ku eseinan tambe, anto despues nos a kuminsá purba diferente tipo di biet. Radijs, ya, tomati tambe. Eigenlijk awoki no ta e temporada di tomati, pero... Sí, hopi seco. Ya, nan ta, nan ta struggle un tiki, pero ya, pa, pa mi cas, pa e restaurant un par. Como ta haña, Femi, como ta haña e movement di agricultura na Kòrsou? Vooral hobennan ta hopi interesá den plantamentu kompará ku Mas ku bijvoorbeeld bosnan ta hòfinan ku a planta semper, pero. No hopi great paso eigenlijk ya nos ta un kleine knuku anto ora nos a kuminsá kuater aña pasá nos ta tin asina tantu vrag paso tin mas vrag ku ambod Ambod na Kòrsou, awoki si. si anto Te tin ainda? te ainda ya si nos ke traha kuminda pa henter e isla mas hende mester kuminsá planta tòg Lo sea pa comercial of gewoon hende cu ta cuminsa planta cos na cas pa nan propio uso. Manera di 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 internet no tabata sa semper pero awor ki na Kòrsou mi a sa mucho mas tantu den e sentido no mi ke bai ku chef kòknan ke e kos nu ke mi mi ke mi make microgreens of mi ke mi tomati kita awe pero nada kontra ku di supermarket so semper nos ta Biba di nan. Pero ora bo mira un tomati den un cierto supermarket, e tomati ora kita tres siman pasá, bijvoorbeeld na Venezuela, e tin ora transportá, yega na e barco, e tin subi laman salpeter. Ki mende? Anto, ya, te ainda e is, nos isla no ta producí suficiente pa nos, pa nos evitá e kos ei. Dus, tur hende mester kuminsá planta mas i mas i mas. Mas i mas i mas. Ya. Pero nos tin un par di restaurant ku ta hopi interesá pa traha ku nos, pero e vrag ta mas grandi ku nos por supply. Pero awor e último aña nos a kuminsá ègt krese, plania tur kos, anto gewoon ku nos por lever tur siman un sierto kantidat. Sierto kantidat. Anto mayoria di boso produktonan, berduranan ta bai restaurant? Nos propio restaurant, anto nos tin un otro restaurant ku nos ta traha fiho kuné. Tin bia tin otro chef ku ta hasi pop up events e kosnan ei tambe ku ta bin serka nos. Nos a kuminsá ku e hòfi, nos a kuminsá bai un par di merkadosnan, ya e hendenan a kuminsá bira hòt pa bin wak kiko nos ta hasi, pero nos no tabata kla ku e restaurant ainda, dus nos a bisa nan, Warda, eventjes wachten, djis sigui follow nos riba Facebook. Anto ora nos a habri nos porta, nos ta tin yen following caba, dus eigenlijk nos bawa con yen nos ta. Anto Yen. nunca nos no a paga niun cent pa marketing. Dus Hopi bo, ta pasobra mond op mond. Mond to mond media, social Ja. media, perfect. Ja. The perfect combination. Sí. Dushi, conta mi algo. Mi a comprende tambe cu hendenan por WhatsApp bosnan of app bosnan. Anto bisa bijvoorbeeld mi ke come cierto cos fresco di hofi. Ta posibel? Sí. Sí, nos ta preferi kue tur cos fresco, dus si tin hende cu ta cay sinta, nan ta bebe un cos of come un cos. Of lo sea nan no tin tempu, nan ta gewoon app kiko bosnan tin e siman aki, nos tin tal i tal i tal, anto nos ta kue tur kos fresh fresh. Esei ta over di bo menu, ke meni bo tin un vaste menu, pero. No, esei ta e e oogst mes, dus e verse producto pa e hendenan bai kas kuné. Ki tipo di restaurant bo ta? Farm to table? Sí, eigenlijk, bon, nos ta sirbi breakfast ku lunch. Sí. Henter dia, dus nos a yam'é brunch. Brunch, sí. Anto eigenlijk nos ideanan ta bin for di mundu, dus international. Anto mi ta wak kon mi por hinka un produkto lokal den den e recept pa hasiel lokal. Dus, por ehempel nos tin un moussaka ku ta un dish di Griekenland. Tradishonalmente e ta ku batata normal, pero nos ta hasiel ku batata dushi di Kòrsou. Anto e tin souiso su berehein, lokual nos tin krese aki. Kiko ta hasi bo bida bon? Semper mi tabata sa si ku lo mi ker hasi algu pa mi mes, anto mi ta kere ku esei si ta e simia ku mi tata planta. Hende ta loke ta mi bida. Un bida bon ta rekerí algu spesífiko? Salú, anto e abilidat pa hasi e kosnan ku ta hasi bo felis. E trankilidat bo yawa ta e kos bo ta sinti bo riku tur momentu. Mi tata, el a semper siña nos ku si bo ke algu, bo mester tin disiplina pa bo logr'é. Pa mi bida ta bon i mi yunan ta bon. Sí, ta asina ta. Loke ta hasi bida bon ta na abo. Introduciendo Vidanova Life, cu producto nobo di pensioen individual, seguro di bida y mas. Bida ta bon. Sigur'é cu Vidanova Life. Ki bo ta kina nan? Akinan nos tin komkomber salada. Esaki ta komkomber salada? Sí, tur dos. Akinan eigenlijk nos ta hasi e trellis aki dor ku e ta un crawler, dus e ta gusta kore bai lora den kos. Anto nos a nota ku nan a kuminsá choka e zucchini ku nos tin akinan. Esaki ta zucchini, no? Sí. Dus nos a disidí ku nos ta bai pone un trellis pa nan bai ariba, anto nan no ta stroba e zucchini. Ok, anto e zeil di mes ta pa onkruid? Sí. Dus nos tin e zeil pa tapa e onkruid, nos tin e zucchininan. Bo ta wak un, ta un akinan? Sí, e ta uni. Akinan tin un, dos, akinan tin un baby. Dus akinan ta flor machu. Ma e riba un trago ta pampuna, pero sa cu mi sa zucchini. Wat heb je nodig? Voor eh, noodles? All right, coming up. Ik denk dat hij deze nodig heeft. This is enough. Uh -huh. No, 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 mi tin ku spring back de koki. Bo ta konta mi ta unu, pero m'a make menshon aki, nos a kabi mak mei awe. Nos ta kanando den hòfi, Femi ta mustrando mi su zucchini. Anto ta tende un gritu, señor ta grita, Ey, nos mester warmus. Anto bo ta kore pa ke warmus, pasobra tin un dish ta orando warmus. Mene hende ku haña e warmus ei, ta hañ'e fresh, fresh. Yep. Tin bia kushina su kos ta falta, dus ya. Normalmente mi mester kore bai fo'i kushina bin akinan. Tin hende ta kore bai supermarket, abo ta kore bin den hòfi mes. Si. Akinan nos tin arugula. Mi sa si bo ta konosí ku arugula. No. Arugula ta un salada notig pikant. Si. Hopi bia bo ta haña nan ya importá fo'i Holland. Tin diferente tipo. E hendenan ku ta konosé rukula. Ya, awo bo no por kompará, pero tòg mi ta bai duna bo un blachi rúkula. E ta un tiki. Pika? Ya, pero esun di nos, laga mi wak un nèchi. Dit is ook de oudere. No, no ta nada. Oudere. No, pero Sa smaak, esaki, ya. e ta fresco, e ta fresh. Alright, so e, mi tin un tiki No ta nada, no worry. tera. Pero dus e e blachinan ta, ya, vingervormig asina. Si bo ta krake anto hole bo ta hole manera e. Bo ta hesta dushe. Anto e ta basta pikante. Ora bo ta haña esun di supermarket e eigenlijk no tin smaak mes. Si ta fresh fresh. Si, dus p'esei mes e ta echt hopi fresh. E tambe ta un tipo net even anders, net un otro, pero e ta bon pa nos klima paso e blachi ta duru. Alles wat ta ber ku plantamentu tin un vibe, un. Trankilidat, un rustigheid. Den e hòfi nan nos a bishitá, mi ta tin otro kunukero ku ta puntra, ta bisa nan, Bo ta ripará mes ora ku hende di hòfi ta mira hende rustig. Ja, tin bia. Ora mi ta den kushina ta otro kos. Pero un kos mas mi kier a mustra bo, kidou akinan patras. Esaki, bo sa kiko esaki ta? Ke esei ta? Esaki ta broccoli. Broccoli ku ta nase na Kòrsou? Sí, pero eigenlijk e ta un kos di klima friu. Sí, pero. Esaki ta promé bia ku nos ta planta nan, anto ya nos a siña di dje, ya nos a ripará ku nos mester a planta nan ku mas espasio. Kisas den fresku. Mas fresku, anto ya awoki di mes yüli ta e, òf ougùstus ta. E maand mas calor, dus pero ya aki nan bo tin. Bo ta mira cu el a nace bosnan a si cu e ta bosnan ta breaking the habits pronto na Corsou broccoli na hofi cas cora mira aki. Si bo por come asina tambe. Ey bo ta keda come come den hofi aan einde van de dag bo no yama mas. Aha ya. So. Awo fuera, fuera di hofi restaurant, bo como de, como se llama actividad? Um, sí, nos tin, bon, eigenlijk nos ta verhuur e lugar pa private events tambe, um, casamentos, um, aña, pero nos ta haci markets tambe, um, in samenwerking cu um, e grupo di Vegan Curaçao. Um, nos ta e localidad, anto nan ta plania e event di vegan market. Nos mes tin un tweedehands markt ku un farmers market, dus ya hopi di nos kos eigenlijk ta di segundo man, dus tweedehands, anto nan ta den bon kalidat. No mester kumpra kos nobo kada bia. Anto bo ke men kesei ku ta yo fòrki? Kasi tur meubels. Bo ta haña koffie kopjes mix match, dus ya. Eigenlijk hopi kos ta ya pre-loved nan ta bisa. Pre-loved, juist. Pre-loved, anto nos ta hasi hopi kos ku recycling. Si si bo tin un konseho pa un hoben efo ku ku e no ke ta abogado, e no ke ta hues, e ke ta deportista. Kunukero. Kunukero. Si, souiso e ta un trabou hopi relahante. Ya tin bia bo Souiso bo ta stress tambe, vooral si bo tin ku lever e produkto anto bo no tine. Of bo ta wak ku bo a planta algu anto direpiente e no ta bai asina bon, vooral si e ta orgániko, anto bo ta wak oh e bestianan a kuminsá bin. Dus por ehèmpel akinan, pero bo bo ta wak e kleine vogeltjenan? Esei ta nos pest control. Fuera di hòfi, fuera di restaurant, a mira bo ku bestia tambe? Korekto. Esei eigenlijk ta. Uit de hand gelopen hobby. Nos a cuminsa cu un par bestia cu nos a adopta of nos a saca nan fo'i caya. Pero ora bo tin un hobby, si bo tin cabrito, galiña, bo afval bo ta duna nan no? Sowieso. Dus nan tin nan functie. Anto e ta un ronde plaatje paso nos tin e mest di e bestia cu ta bin e hobby, nos tin e producto cu ta bay e restaurant, anto den e restaurant Eigenlijk tur e waste, dus ora bo ta peel kos of ora hende no ta kome tur kos, tur kos ta bai pa e porkonan. Oh, ki tipo di bestia bo tin? Nos tin porko, nos tin buriku, nos tin hopi patu. Mama, mama, mustra, mustra, mustra mi. Bo a bisa mi uit de hand gelopen hobby. Un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho. Hopi karni. Sí, pero nan no ta pa kome. Porco, nos ta come porco di cos mas dushi riba barbecue. No, nos Sate a, di porco. nos a cuminsa gewoon cu un, un, cu un par, anto di mes nan a cuminsa traha yu, um, anto abo nos, nos a castreer nan, a mi sa como ta bisa esey, sterilisa nan, um, pa nan no keda, um, cria yu, um, pero. Ta gewoon dor cu nos ta gusta bestia, anto ya nan ta come tur cos di e restaurant, ya nos no tin porkeria den e koi shushi, nos tin e porcosnan akinan pa. E ta bira un cirkel. Ya, ya. Dus nos tin nan gewoon voor de leuk, anto nos tin un par di buriku. Buriku tambe? Mhm. Ok. Buriku si mi sa cu nos por come. Femi, mi tin cu bisa bo, you are a blessed woman. Sí, mi sa. Dios bendiciona abo cu bo casa, Joshua. Danki. Pa hopi hopi aña mas, anto bij deze mi ta invita, ah mi ta invita hende nan pa bo. Tras di Cas Cora, tras di Radulphus College, Cas Cora, bo ta haña bo cu hofi Cas Cora. Reserva, like en share e Facebook pagina, anto si bo ke come algo echt from farm to table, Femi is the person to be. Lushi, mucho mucho danki. Thanks. Estamos. Esaki ta e new belt, anto e musaka. Thank you. Masha, masha danki mes, Lushi. Nada. Wow. Abre pa come, amor. Toca fuma. Otro siman den Ban Hofi cu Tony. Henny, kico mi ta mirando? Bon, esaki ta futuro. Esaki ta future. Future, ora bo. Di plantamento. Si, ora, ora bo bai planta paden, indoor. Si. Bo ni solo.